Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Karangasem setata mautsaha antuk ngraksa mangdane pawigunan toya Telaga Waja ri sajeroning nagingin pabuat toya bersih majeng krama Kubu. Punika mawinan Bupati Karangasem ngulengang pisan antuk maprakanti sareng baga sane mapaiketan. Bupati Karangasem I Gede Dana maosang ring sajeroning pangupaya antuk ngawigunayang toya ring Telaga Waja majeng krama Kubu, paiketan dane setata mautsaha antuk maprakanti sareng baga-baga sane mapaiketan sakadi bale air. Kaaptiang kawentenan toya ring Telaga Waja prasida kawigunayang olih krama Kubu. Gede Dana ngwewehin pinaka pangupaya antuk nyalurang toya ring Telaga Waja nuju Kubu, kantun muatang pawangunan reservoir. Nanging kapialangin antuk genah ngwangun piranti inucap, santukan paiketan saking balai nenten madue lahan ring Kecamatan Abang. Tios maprakanti sareng baga bale air, paiketan dane taler nincapang wantuan sane kaicen majeng desa adat, desa dinas miwah banjar adat. Pamekas majeng banjar adat, ring warsa 2022 pacang katincapang dados 25 yuta rupiah, miwah majeng desa adat dados 64 yuta rupiah, miwah desa dinas dana ADD nincap dados 11,5%, sane sadurungnyane wantah 10%. Punika cihna kasumekenan Bupati sajeroning ngawigunayang anggaran antuk nincapang wantuan majeng desa adat, desa dinas, saha banjar adat. Eka Parananda, Bali Post.